Амар сайн, хүндэтэ телехарагшад! Мүнөөдэрэй дамжуулгада уран шүлэгшэн, хүгжэмшэн, дуушан Цырен Шойжонимаевтай уулзанабди. Сайн байна. Сайн байна. Цырен Дашеевич. Манай дамжуулга иимэ асуудал бүхэнһөө эхилдэг заншалтай. Танай зохёохы хүгжэлтэдэ ехэ нүлөө хэн үзүүлһэн байна гээшэб? Энээн тухай хэлээд үгыт даа. Би багаһаа энэ «Баян талын аялга» гэхэ мэтэ радио дамжуулганда ехэ шагнадаг байгааб. Тиихэдэл шүлэгүүдые тэндэ баһа радиодо гарадаг һааб даа анхандаа. Тиихэдэ ехэнхинь би дуунда ехэ дуратай байдаг байгааб. Тиихэдэ Дугар Дашиев гэхэ мэтэ иимэ ехэ манай дуушад намда саашадаа иигээд зохёохо ажалдамни ехэ нүлөө үзүүлээ гэжэ би һанахаар байнаб. Юундэб гэхэдэ, энэ дуунууд лэ һайханаар дуулаһан дуунуудынь минии сэдьхэлдэ үлэжэ, саашадаа иигээд би зохёолой замда гарааб гэжэ би һанадагби. Та шүлэгүүдэй, дуунуудай ном хэблэжэ гаргаһанайт. Дуунда дуратайшуулда энэ ном тухайгаа хөөрөөд үгыт даа. Энэ номтнай байна. Энэ ном анхандаа гараһан юм ааб даа, энэ үни залуу ябахадамни, энээн соо олон дуунууд ороогүй. Энэ 97 ондо гараһан, 1997 ондо. Тиихэдэ энээн соомнай түрүүшын дуран юумэнүүд тэрэл эгээ түрүүн зохёогдоһон дуунууд оронхой. Тиигээд энэмнай анхан сагта минии Юрэ Хандарапов гээд нүхэрни энээниие мүнгэ һомолжо, иимэ ехэ ном гаргаһан байгаа. 5000 штук гараһан байна. Тиигээд мүнөө энэ номнай, но, өөртэмнай нэгэ таба-зургаа олонхой, иимэ номнай мүнөө үгы. Но минии һанахадамни, но, ерэхэ жэлһээ нэгэ өөрынгөө баһа нэгэ ном гаргаха тиимэ түсэб байна лэ даа. «Түрүүшын дуран» гэжэ дууетнай, но, буряад орон соо хүн бүхэн мэдэхэ гэжэ хэлэел даа. Тиигээд энэ дуугаа та хайшан гээд бэшэһэн байнабта, энээн тухай хэлээд үгыт даа. Энэ дуумни мүнөө жэлдэ 25 жэл болобо. Тиихэдэ би Буряадай багшанарай дээдэ һургуулиин буряад хэлэ бэшэгэй факультедтэ һуража байхадаа би энэ дуу бэшэһэн байнаб. Тиигээд 1989 ондо бэшэгдэһэн дуун. Тиигээд лэ энэ дуумнай тиихэдэ жэл үлүүтэйхэн болоод лэ, хуу булта оюутад байһан хадаа бидэ хамтын байрта сонхынгоо табсан дээгүүр лэ һуугаад лэ бидэ үдэшэ бүхэндэ дуугаа дуулажа байдаг тиимэ гоё һайхан саг байдаг байгаа. Тиигээд лэ энэ дуунууднай сээжэлдэгдээд лэ, бүхы оюутад гэртээ ябахадаа энэ дуу тараажа, энэ дуун ехэ түргэн таража, бүхы буряад зондо тараһан байгаа гэжэ би хэлэхэ байнаб. Энэ дуугаа бэшэхэдээ та нэгэ эхэнэр хүнэй дүрэ, образ хэрэглэһэн байна гүт? Залуу ябахада тэрэл инаг дуран, мүнөөшье, ну, хүнэй наһан соо инаг дуран эгээл гол һуури эзэлнэ гээшэ ааб даа. Тиихэдээ инаг дуран тухай баһа нэгэ тиимэ гансаараа байхадаа элдэбын мэдэрэлнүүд түрэдэг юм даа. Тиихэдэл, тиихэдэ залуушье байгаа һаа, би һэн даа наһатайшаг хүнэй соо орожо бэшэһэн байгаа гээшэ гэжэ би һанадагби. Тиигээд үһэншье сайза захалаал даа гэхэдэмни, минии одногруппница басагадууд ехэ: «Ши яатараа хүгшэрөөбши», — гэдэг байгаа. Тиихэдэнь ондоо үгэ болгоо гэхэдэнь би болгоогоогүйб. Тиигээд мүнөө болгоогоогүймни зүб болоо юм гү, юундэб гэхэдэ, энэ хүн инаг дурантаяа нэгэ 40, 50 хүрэхэдөө хүн залуу наһанайнгаа инаг дура хараа һаа, ехэ хүн баһа нэгэ хүлгөөтэ тиимэ байдалда абтадаг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ энэ дуун хүнэй зүрхэ сэдьхэлыень эзэлжэ шадаа гэжэ би һанаха байнаб. Би нэгэ статья соо уншаһан байнаб. Таниие һургуулида һуража ябахадаа түрүүшынхиеэ шүлэг бэшээ гээд. Энээн тухай хэлээд үгыт даа, энэ ямар шүлэг бэшээ гээшэбта? Тэрэмнай нэгэ бага буруушаг болоно, юундэб гэхэдэ би һургуулиин байхадаа шүлэг бэшээгүйб. Би түрүүн юундэб даа, багахан зүжэгүүдые бэшэдэг байгааб. Мүнөө һанахадам ехэ энеэдэтэй байдаг. Багахан рассказуудые бэшэдэг байгааб. А шүлэг гээшые би һургуули дүүргэтэрээ би шүлэг нэгэшье мүртэйгөөр уншаагүйб. Бүхы номой сан соо ерэдэг, хүдөөгэй, Хэжэнгын, өөрым нютагай Үлзытын номой сан соо ерэдэг номуудые би бүхы проза тэрэ үедэ хуу уншаһан байгааб, буряад прозануудые. Тиихэдээрээ шэнэ зохёолнуудые хүлеэн ядажа байдаг байгааб. А шүлэг юундэб даа, би оройдоо уншадаггүй байгааб. Шүлэг энэ һүүлдэнь энэ буряад хэлэ бэшэгэй факультедтэ һуража байхада уже 20 гараһан хойно би энэ шүлэгүүдые уншажа, шүлэгүүдые зохёожо эхилээб гэжэ би хэлэхэ байнаб. Тиигээд түрүүшын һургуулиин зүжэгүүдтнай газетэ дээрэ гараа гү, хэблэгдээ гү? Зүжэгүүд тэрэ минии өөрымни тетрадь соо үлэһэн байха. Тэрэмни мүнөө үлэнхэй гү, үгы гү, би олдоггүйб. Зарим юумэниинь. Тэрэ үедэ нэгэ юумэл туршадаг байһан байгаал даа. Тиигэжэ ехэ урагшаа гараагүйб. Тиигээд иигээд энэ танай зүжэгүүд хүндэ уншагдангүй үлэшэбэ гээшэ. Мүнөө гээд тэдэнэдээ үхибүүдтэ дамжуулхаяа яанабта гээд. Журналнууд байна, «Одон» гээд. Тэрэ зүжэгүүд мүнөө олдоггүй. Тэрэ зүжэгүүд мүнөө урданай зохёоһон дуунуудни зариманиинь намда ехэ, өөртэмни ехэ һайшаагдахаа болидог. Юундэб гэхэдэ, наһанай ябаха бүри хүн өөрын ондоо бодолтой болоно гээшэб даа. Олон юумэ мэдэжэ абана тиихэдээ. Но энэ зүжэгүүд, рассказууд нэгэ сүлөөтэйхэн болоходоо, нэгэ наһатайхан болоходоо бэшэ болохо. Гэтэн. Мүнөө шэнэ дуунуудые лэ бэшэхэ тиимэ юм байна, тиихэдэнь ансаршье дуунууд бэшэ. Мүнөө гээд ондоо ажалнууд баһал, продюсерскэ түбэймни ажалнууд, энэ конкурс юумэ үнгэргэхэ ажалнууд, тиихэдэнь. Үшөө иимэ, мүнөө олон аймагуудай альбомуудые гарганаб. Тиигээд тэрэ урданай дуунууд мартагдахагүйн түлөө мүнөөнэй, ну, наһатайшаг зониие дуулуулнабди. Тиигээд мүнөөнэй залуушуулые дуулуулнабди. Тиигэжэ энэ буряад хэлэеэ һэргээхэ ажалда би өөрыгөө ехэл, ну, зорюулнаб даа мүнөө. Тиигээд гансашье дуу зохёогоод байха бэшэ. Ондоо ажалнууд олон байна, тиихэдэнь. Мүнөө хамбатай, Хамба ламатай, Дамба Аюшеевтай 2 жэлэй саана ехэ тиимэ суглаан болоһон, конференци, буряад хэлэнэй хайшан гээд хүгжөөхэб гэһэн. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ интернет радио байгуулагдаад, «Нютаг» гэһэн радио мүнөө һая хахад жэл хүрэхын хүдэлжэ байна. Тиигээд һаяхан «Ордаа» гэһэн баһа тиимэ интернет онлайн радио байгуулагдаад, энэмнай Усть-Ордын буряадай округой радио болохо, тэрэмнай һая хүдэлжэ эхилжэ байна. Тиигээд лэ Ага нютагта баһа тиимэ онлайн радио байгуулха тиимэ түсэб урдамнай гаранхай. Тиихэдээ Буряад Республика тиихэдэнь хоёр дали болохо, Усть-Ордын болон Агын округуудта өөрын радио юумэ шагнажа байдаг болоо һаань, буряад хэлэмнай саашадаа, энэ онлайн радиомнай юугээрээ һайн бэ гэхэдэ, бүхы дэлхэй дээрэ хүн шамнай шагнаха аргатай байна. А FM радио гансал Улаан-Үдэ хотодо гү, али нэгэл газартахана, тэрэ 10-аад, 20 километр газартал тиимэ шагнаха аргатай. Тиихэдэнь онлайн радио баһал хэрэгтэй юм гэжэ би бодоод, иимэ ябуулжа байнаб. Тиихэдэ дуунда дуратайшуул ямар хаягаар интернет сайтайтнай олохо болоноб? Энэ радионуудые радионютаг.ру гээд оложо болохо. Тиихэдэнь ordafm.ru гээд баһа нүгөөдэ радиоень оложо болохо байна. Тиихэдэнь «Монгольское онлайн радио» гээд мобильное приложение, бесплатно, үнэгүй, ну, үсэнгүйгөөр өөртөө телефонууд юумэн дээрээ буулгажа, тэрэниие ябаһан газартаа шагнажа байхада болохо. Та энэ тиигээд түлэбөө радиогоо өөрөө гансаараа хэнэгты, олон зон хэнэгты, хэд хэнэгты энэ? Эндэ минии нүхэдүүд, нүхэд зон эндэмни туһалсажа, олон зон мунгалтар ехэ туһалаа, тиигээд би эдэ нүхэдтөө ехэ баяр хүргэхэ байнаб, тиигээд саашадаа гээд лэ энэ юумэ һайнаар ябуулха лэ гэһэн тиимэ. Үшөө үргэн болгохо, олон дамжуулгануудые хэхэ. Мүнөө «Оюун сэдьхэл» гээд дамжуулга байна. Бэеын элүүрэй дамжуулгануудые эхилжэ байнабди. Ёһо заншал тухай тиимэ дамжуулгануудые ябуулжа эхилжэ байнабди. Тиигээд лэ саашадаа гээд амаршалганууд байха. Бэе бэеэ ямаршье хото городто байһан зониие иигэжэ бэе бэеэ амаршалжа байхада болохо гээшэ. Тиигээд танай һанахада, мүнөөдэр буряад уран шүлэгшэд ямар хүгжэлтэдэ оронхойб? Мүнөө бидэ Тимур Гомбожапов, Соёл Сандаков гэхэ мэтэ манда оюутан ябахадаа конференция молодых писателей гээд болодог байгаа, тиихэдэ 20-ёод жэлэй саана. Тиихэдэнь тэрээндэ бидэ хабаадагшамди, тиигээд һаяхан мүнөө жэлдэ конференция молодых писателей болоо. Тэрэнэй хоорондо ехэ ажал, нэгэ ехэл тиимэхэн шахардуухан байдал болоо гэжэ би хэлэхэ байнаб буряад шүлэгтэ. Эндэ бүхэдэ шүлэг бэшэхээ болёош гэжэ хэлэхэдэ бол буруу. Эндэ бүхэдэ мүнөө иигээд шүлэг бэшэдэг залуушуул ябана, буряадаар бэшэдэг. Тиигээд тэдэндэ, тэдэниие олохо хэрэгтэй, тэдэниие шүлэгүүдыень дэмжэхэ хэрэгтэй байна. Тиигээд иимэ ажал үшөөл һайнаар ябуулагдана гэжэ би һанаха байнаб. Эндэ бүхэдэ 20-ёод жэл соо тиимэ нэрэнүүд гараагүй байна. Тиихэдэ 20 жэлэй саана лэ гараһан лэ Тимур Гомбожапов, Амгалан Будаев гэхэ мэтэ гээд лэ. Тиигээд үлшэнхэй мүнөө, бидэ мүнөө болотороо залуу уран зохёолшод гээд ябашаха юм гээшэбди. Тиихэдэ бидэ залуу уран зохёолшод бэшэ, бидэ уже 50 хүрэжэ байһан зон, залуушуул бэшэ. Уже хүл дээрээ. Саашань энэ залуу зониие хайшан гээд нэгэ урмашуулха гээшэб, ном юумыень гаргаха гээшэб гэһэн тиимэл асуудал. Би мүнөө продюсерскэ түбтөө ганса эстрада бэшэ, баһа энэ шүлэгүүдые орхин үгэтэнь ябуулха гэһэн ажал саашадаа ябуулха гэжэ би өөрынгөө нүхэдтэй, Тимур Гомбожапов юумэтэй бидэ тиигэжэ һайнаар хөөрэлдэжэ эхилээбди. Тиихэдээ ерэхэ жэлдэ Дондог Улзытуевай тоонто нютаг Шэбэртэдэ нарин заганай тэрэ Дондог Улзытуевай бэшэһэн ямар шугы гээд бии юм, тэрэ ехэ гоёор бэшэһэн, тэрэ шугыдань уран зохёолшодтой, залуу уран зохёолшодтой тиимэ фестиваль үнгэргэхэ гэһэн һанал байна. Тиихэдэнь би өөрынгөө түрэл Улзыты нютагтаа, Хэжэнгын аймагта Цыдып Цырендоржиев гэдэг ехэ мэдээжэ уран зохёолшо бии юм минии нютагай. Тэрэ хүнтэй уран зохёолой болон энэ баардануудай тиимэ юумэ үнгэргэхэ һанаатай байнабди. Тиихэдэ Оһын аймагта, Оһын аймаг гэдэг Эрхүүгэй Усть-Ордын округто Оһын аймаг гэдэг бии юм. Тэндэмнай олон уран зохёолшод тэндээ гараһан байха. Владимир Беттонов, Долгин Мударсан, Шадаев гэдэг олон тэндээ хүн гараа. Тиигээд тэрэмнай зарим зон һанажа болохо, Эрхүү нютаг хадаа буряад хэлэеэ мэдэхэшье болёо гэжэ һанахадаа болохо, тиимэ бэшэ юм. Тэндэмнай яһала, иигээд Оһын аймагта хүн зон иигээд буряад хэлэн дээрээ зугаалжа байха. Тиигээд тэндэһээ энэ улам энэ хэлыень дээшэнь яахын түлөө баһа уран зохёолшодой баһа тэндэ Братское водохранилище гээд ехэ гоё газар байдаг юм. Тэндэ зунай сагта уһанай эрьедэ ошожо, баһа нэгэ залуу уран зохёолшодтой тиимэ юумэ үнгэргэхэ тиимэ түсэб байна. Тиигээд танай һанахада, энэ буряад уран шүлэгшэд мүнөө сагта энэ оршон тойронхи ажабайдал тухай бэшэхэеэ болёо гээшэ гү? Үнэн дээрэл оршон тойронхи ажабайдал тухай лэ шүлэгшэд бэшэдэг юм ааб даа. Бэшэхэ дээрээ хараһанаа, нютаг тухайгаал бэшэнэ ха юм даа. Гүнзэгы бодолтойгоор зарим поэдүүд бэшэдэг байха. Тиихэдэ тэрээн соонь ехэ олон бодолнууд, гүнзэгы бодолнууд түрэжэ ерэдэг. Нютаг тухай гээд, мин һуугаад, минии нютаг һайхан даа гээд бэшэхэдэ болохо юм ааб даа. Олон шүлэгүүдые бэшэжэ болохо байна. А үнэн дээрээ иимэ ехэ үнэтэй сэнтэй иимэ олон һайхан бодол харуулһан шүлэгүүд буряад орондомнай тиимэшье олон байдаггүй лэ даа. Энэ хайшан гээд иимэ шүлэг, дуу бэшэхээр гээшэб? Энэ хүн бүхэн иимэ шүлэг бэшэжэ шадахагүй ха юм даа гээд. Ямар танда тиимэ, ородоор хэлэхэ болоо, секрет бииб? Энэ зохёол бэшэхэ гээшэ, үнэн дээрээ зохёол бэшэдэг хүнүүд ехэнхинь дарханай угтай байдаг. Дархан тэнгэриһээ иимэ зониинь эльгээгдэдэг. Хүн бүхэн өөрынгөө уялга дүүргэхэдэ ёһотой ха юм даа энэ дэлхэй дээрэ. Тиихэдээ дээрэһээ врач юумэнүүд эльгээгдэхэдэ, эмшэд юумэнүүд эльгээгдэхэдэ, тэрэ өөрынгөө үүргэ дүүргэхэ ёһотой. Тиихэдэнь харин дархан тэнгэриһээ хэд эльгээдэг гээшэб гэхэдэ, уран зохёолшод, уран шүлэгшэд, артистнар, ну, ювелирнүүд, ну, уран зурхашуул, тиимэ зон хуу энэ тэнгэриһээ лэ эдидэг. Тиигээд тэрэ юумэ бүтээгээгүй һаа, ну, муу байха, тэрэ юумэ ямар үүргэтэйгээр ши энэ дэлхэй дээрэ эльгээгдэһэн байнаб, тэрэ юумэ бүтээгээл һаа, хуу юумэн урагшатай байха. Тиихэдээ заримдаа иигээд түргэн 15, 10, 15, 20 минутын туршада бүхы шүлэгтэеэ, хүгжэмтэеэ дуунууд бии болоно ха юм даа. Тиихэдээ юумэнэй шэбэрһэн шэнги байдаг юм. Тиигээд тэрэмнай тиимэ, үгы, өөрыгөө һайрхаха юумэнгүй, эндэ би бэшэхэб гэжэ, энэ хуу дээрэһээ үгтэһэн юм. Манай дамжуулга «Сэдьхэлэйн бодолнууд» гэжэ нэрэтэй. Та ямар бодолнуудта абтаад ябанабта? Хубаалдыт. Ямар бодолнууд гээшэб гэхэдэ, мүнөө тон дүтын бодолнууд гэхэдэ, мүнөө бүтээхэ бодолнууд байхада гэхэдэ, энэ хоёр радиогоо һайнаар хүдэлгэхэ гэһэн тиимэ бодолнууд байна. Тиихэдэнь ерэхэ жэлдэ табадахи юбилейнь «Мүнгэн хун шубуун» гэһэн конкурсые үнгэргөө һаа гэжэ һананаб. Энэмни хүнэй зоной мэдэхэдэ, энэ конкурсмнай гансал буряад дуунай конкурс гээшэ. Тиигээд һаяхан Захааминда районууд хоорондохи конкурс үнгэргөө, мүнөө Эрхүүдэ областной конкурс үнгэргэхэ һанаатайб. Тиигээд лэ тэрэнэй һүүлдэ 16 ондо шадалай байгаа һаа. Баһа мүнөө сагтамнай кризис болонхой, тиигээд лэ спонсор юумэ гээшэмнай хүндэшэг юм ааб даа, тиигээд энээхэн юумэ үнгэргөө һаа гэжэ би һананаб. Һайн даа. Иигээд манай дамжуулга түгэсэбэ. Шүлэгүүдээ бүри олоор урлажа, хүгжэм дуунуудаа улам гоёор уянгатуулжа, ажалаа зохёохыетнай хүсэебди. Һайн даа, баярлаа. Телехарагшадта ажана амгалан, элүүр энхэ ажаһуухыетнай хүсэебди. Баяртай. «Уянга» гэһэн шүлэг. Хүлэгни сагаална, хүлгөөтэй зосоом болошоно. Халуун наран хадын саагуур хорошоно. Хадын хаяагаар ягаа улаанаар туяатана. Халуун үдэр үглөө болохые мэдүүлнэ. Хэбтэнэб эмээлээ зэрлэн, холын бодолнууд ходол һанаандам ороно. Хэзээшьеб үни эхэм намда хэлээ һэн: морин жэлдэ түрэһэн хүн жаргалтай. Эндэһээ би морин эрдэнидэ дуратай гүб, элинсэг хулинсагайм захяа ниимэ байгаа гү? Эмниг морёор гүйлгэхэ угаа дуратайб, энхэрэн хододоол хүлэг морёо табинхайб.